Dewch dilynwch fi a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Dewch ar fôl i ac mi a'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion falle yn fwy cyfarwydd yn tydi. Oedden ni'n mynd i bod yn dilyn fel Julian egluro trefn yr ysgol Sul dros yr wythnosau nesaf yma. A mae hynny'n yn braf bod ni'n medru rywsut teimlo bod ni ar yr un dudalen yn dydi. Dyn ni'n gobeithio hefyd wrth i ni arfer mwy gyda'r technoleg yma, y byddwn ni falle yn medru gofyn i talentau lleol i rannu can neu emyn neu rhywbeth felly creadigol gyda ni. Ond dyn ni'n teimlo'n ffordd ymlaen a fesod cam y gwneud. Os ydych chi'n awyddus i gymryd rhan fel hynny, mae'n siŵr os ydych chi'n medru gadael ni wybod o flaen llaw. Wedyn fydden ni falle rhannu'r maes llafur wythnos nesaf i chi cael meddwl, wel ia, liciwn ni wneud rhywbeth ar y thema yna. Os ydych chi eisiau cymryd rhan wrth ddarllen neu rannu rhywbeth da ni'n neud efo'n gilydd ydy hwn, ytrach na fi o'r stydi yn rhannu'r meddyliau yn ystod y clo. Dewch, dilynwch fi a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Dyna meddwl Iesu. Wel, lle awn ni o fanno? Wel, dyma'r stori gawson ni gan Menna, stori galw Pedr. Ond fel hyn mae hi yn Efengyl Mathew a'r bedwaredd bennod. Mae'n debyg iawn i Marc a'r bennod gyntaf. Wrth gerdded y lan môr Galilea, gwelodd Iesu ddau frawd, Seimon a elwir Pedr ac Andreas ei frawd, yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddynt. A dwedodd wrthynt, dewch ar fôl i ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. Gadawsant ei rhwydau ar unwaith a'i ganlu nef. Gwyd iddo fynd ymlaen oddi yno, gwelodd ddau frawd arall, Iacob ap Sebedeus ac Ioan ei frawd, yn y cwch gyda Sebedeus ei tad, yn cywirio ei rhwydau. Galwodd hwythau, ac ar unwaith gan adael y cwch a'i tad, canlynasant ef. Ac fel hyn mae adnod 19 yn Beibl.net a thema'r yr ysgol Sul heddiw. Dewch, dilynwch fi a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Dyma'r cwestiynau trafod sy'n gan yr ysgol Sul. Gofynodd Iesu i'r 4 disgybl ei ddilyn. Pam? Aeth y 4 disgybl i ddilyn Iesu, beth ddigwyddodd i'w wneud iddynt weld fod Iesu'n berson arbennig? Dwi wedi cael y cwestiwn yma i chi, o maen nhw fan hyn. Wyt ti'n credu fod bywyd y 4 pysgotwr wedi bod yn hawdd wedyn? Pam? Weithiau bydd pobl yn gofyn i ni ei dilyn ac yn gofyn i ni wneud pethau drwg. Beth yw dy brofiad di o hyn? Pwy ti'n meddwl sydd yn dilyn Iesu Grist heddiw? Beth mae dilyn Iesu Grist yn ei olygu i ni heddiw? Dwi'n meddwl bod nhw'n gwestiynau da, a dwi eisiau aros i'w chydig gyda'r cwestiwn yma. Weithiau bydd pobl yn gofyn i ni ei dilyn ac yn gofyn i ni wneud pethau drwg. Beth yw dy brofiad di o hyn? Dyma pa enghreifftiau o ddilyn sy'n amlwg yn ein dyddiau ni. Da ni'n medru meddwl am cyfryngau cymdeithasol, mae'n siŵr yn dydan, a pobl yn cyfri ei dilynwyr, a hynny rhyw fater o frin neu o dristwch, pobl yn casglu likes, chi ymadrodd yn de. Da ni'n medru dilyn timau ac unigolion y myd chwaraeon, falle celebs ac artistiaid, rhaglen S4C wythnos diwethaf, canu gyda'n arwr, pobl eisiau bod yn debyg i rywun arall, rywun maen nhw dal yn uchel. Ond fe welwn ni hefyd heddiw dilynwyr ideolegol, pobl yn ceisio ein harwain ni ar hyd trywydd arbennig, yn wleidyddol yn amlwg iawn hefyd yn dydy. A'r gair yma populism, dwi'n meddwl ceisio esbonio beth i ystyr hwnnw, dwi'n meddwl bod o'n golygu beth gwahanol i bawb. A mae yna eithafiaeth ar bob adain yn does. Mae yna frand arweinydd sydd yn gwybod beth i ddweud, gwir neu gau, rhesymol neu afreal, yn ddidwyll neu yn dwyllgar,
i ddylanwadu a chreu dilyniaeth. Mae newyddion yn tydi wedi bod yn llawn o hyn ers rhai blynyddoedd. Enghreifftiau yn rhemp o gau-newyddion, fake news, am frechiadau, am wisgo mwgwd, ai ddim i'w rhestru nhw, ac ai ddim i lawr y twnel tywyll. Rhan mawr o'r apel yw cynnig rhywbeth sy'n teimlo'n wir ac yn rhywsut yn adseinio gyda rhai o'r greddfau is-ddynol sydd yno ni. Mae'n rhywbeth yn, mae'n canu cloch, mae'n gwneud ni, da ni rhyw ymateb iddo dydyn. Boed o ofn ac ansicrwydd yn sgil yr ofn, ac amheuaeth o rhywun sy'n wahanol, neu rhywbeth nad ydyn ni'n ei ddeall. A maen nhw'n cynnig rhyw atebion syml, atebion sydd yn apelio rhywsut. Dilynwch fi, dwi'n gwybod y ffordd. A tydan ni mewn llanast heddiw yma. Da ni wedi meddwl digon pwy da ni'n ddilyn. Mewn amser fel hyn, mae yna duedd cynyddol yn lwmpio ni, bobl sydd yn credu'n yr arglwydd Iesu Grist, gyda'r eithafwyr a fresymol ofergoelus. Yn y raglen ar radio 4 neithiwr yn gwneud sport ar ben pobl sydd yn credu'n yr arglwydd Iesu. Mae ei weld yn beth, poblogaidd i wneud heddiw yma dydy. Da ni just fel y bobl yma sy'n credu bob math o fake news. O be felly da ni'n wneud o wahoddiad Iesu yma i ni ei ddilyn? Be sydd yn gwahaniaethu rhwng hynny a'r bethau chwythig yma sydd yn ein byd ni heddiw? Dydy Iesu ddim am i ni ei ddilyn yn ddifeddwl. Mae hynny'n bwysig i bwysleisio. Yn wir, yn Lyc 14, fel y gwelwn ni yma, mae Iesu'n deud y dylwn ni ystyried o ddifrif y gost o'i ddilyn. Pwy bynnag nad yw'n cario ei groes ei hun ac yn dod ar fo ôl i, ni all fod yn disgybl i mi. Oherwydd os bydd un ohonoch wy'n dymuno adeiladu tŵr, ond ni fydd yn gyntaf yn eistedd i lawr i gyfrif y gost mwyn gweld a oes ganddo ddigon i gwblhau'r gwaith. Ond ni de, fe all digwydd iddo osod y sylfaen ac wedyn fethu gorffen, nes bod pawb sy'n gwylio yn mynd ati i'w watwer, gan ddweud, dyma rhywun a ddechreuodd adeiladu ac a fethodd orffen. Mae Iesu wir eisiau ni ystyried o ddifri, nid dim unig y gost, ond ydyn ni'n medru dilyn i'r pen, ac i ni feddwl yn iawn pwy ydy'r un sydd yn ein galw ni i'w ddilyn, a be ydy globygliadau hynny i'n bywyd ni, os ydyn ni am roi'n llaw i'r arydyr heb droi yn ôl. Wedi'r cyfan, mewn gofyn i ni adael y cyfan i'w ddilyn os ydy. Siawns y dylwn ni ystyried hyn o ddifri. Dyma pam mae'n bwysig i ni ddarllen y Beibl, yn enwedig yr Efengylau. I ddod i weld dros ym ein hunain, clywed beth ddywed amdano'i hun, nid wedi gyfryngu gan rhywun arall, ond yn syth o dudalen y Beibl. Ei gyfarfod ar y tudalennau ein hunain. Mae'n bwysig ein bod ni hefyd yn ei gyfarfod gyda'n gilydd fel da ni'n ceisio gwneud dros y we fel hyn, ond wrthyn ni hefyd gobeithio cyn hir wyddon ni ddim cael ail ymgynnull i ganu glod, i wrando ar ei air, i weddio a gwrando wrth i'r gair cael ei agor i ni o'r pulpud, set fawr ynde. I ni ddod i weld gyda'n gilydd pwy ydy'r Iesu yma. Dyn ni yn gweld yn dydan mae cymuned o ddilynwyr mae Iesu'n ei alw ato i'w ddilyn. Ac wrth i'r Efengylau mynd yn ei blaenau, dyn ni'n gweld y torfeydd yn cynyddu ac yn dal ati i'w ddilyn. A mae'r bod gyda'n gilydd a'r trafod braw clywed am yr astudiaeth yna gyda'r chwiorydd. Mae yna ffordd i ni gywiro'n gilydd a hefyd i ategu a cadarnhau ein gilydd mewn materion ffydd. Mae clywed
ffydd a profiad ein gilydd yn galondid ac yn anogaeth. Dyma wedyn lle mae stori galw Pedr yn gymorth. Oherwydd yma fe welwn ni effaith cyfarfod Iesu. Mae Iesu'n datgelu ei hun i Pedr yn y cyfarfod. Fe wedi glywed o yn pregethu, wedi bod yn dysgu cyn hyn. A mae o'n, wel, yn y cwch yn gwneud rhywbeth gwahanol. A mi da ni medru dydan mynd ar ôl yr wyrth, a mae'r wyrth yn bwysig, ond arwydd ydy'r wyrth. Mae'n rhywbeth rhyfeddol sydd yn cyfeirio Pedr at rhywbeth. Yma mae Pedr yn gweld pwy ydy Iesu mewn gwirionedd yn ei bresenoldeb. Ydy mae'r wyrth yn rhyfeddol, ac arwydd i Pedr o bwy sydd gydag ef yn y cwch. Mae'n dilyn yr arwydd i'r casgliad i fod ym mhresenoldeb rhywun rhyfeddol. Dwi ddim yn deall yn llawn, fe welwn ni nes ymlaen pryd mae Iesu'n gofyn yng Nghesaria a Philip i pwy mae dynion yn dweud ydw i fi, pwy meddwl chwi ydw i fi, fod y datguddiad hwnnw yn dod yn raddol. Pwy ydy'r gŵr rhyfeddol hwn? Ond yma, yn Lyc penod 5, mae am ei adnabod yn well. A daw'r adnabod llawnach yma o Iesu yn yr adnabod o'i natur ei hun yn y geiriau. Dos ymaith oddi wrthyf oherwydd dyn pechadurus wyf fi arglwydd. Mae cyfarfod â Iesu yn ddieithriad yn ein dwyn ni i'r un dealltwriaeth o'r natur syrthiedig ni. Pwy wir all amen natur syrthiedig y ddynolwyr i'w ngoleuni newyddion y misoedd yn wir wythnosau diwethaf yma. Yn sylwch ar feddyginiaeth Iesu. Cyn sôn dim am y groes a'r iawn a dalwyd. Paid â gofni, o hyn allan, dal dynion y byddi di. Dyma'r efengil yn syml. Iesu'n dangos ei hun. Nina ni weld a gweld ein natur ein hunain. Edif ar rhai gan droi iddo. Oherwydd dywed wrthym i beidio ac ofni. Fydd awr deall llawnach dwy lygyd ffydd. Dyna hyfrydwch yr efengylau yw gweld llygaid y disgyblion yn agor i weld a derbyn a dilyn yr Iesu hwn. Wythau'n gofyn cwestiynau iddo ac yn gweld y rhyfeddod o'i weinidogaeth ac yn taen i cwestiynau hwy a meddwl o ddifri nid dim ond rhyw derbyn a dyna fo. Ac yna, mae'n ein hanfon ninnau fel y disgyblion cynnar yma allan i ddal eraill i'w ddilyn. Julian eich gwahodd chi i rannu'r cyswllt Zŵm yma gydag eraill, mae hynny'n bwysig. A mae'n bwysicach byth ein bod ni'n cyfeirio ein ffrindiau, ein cymdogion, ein teuluoedd at yr Iesu rhyfeddol hwn. Wel, da ni am cael rhyw amser i ymdawelu mewn munud. Ond yn gyntaf, dyn ni am wrando ar gan ddynes ifanc, Chloe yn canu ac yn cyfeilio yn ystod y gan yma. Emyn ydy o'n gan Thomas Jones. Dydy o ddim yn hynny'n ffydd, ond mae'r geiriau yn hyfryd. A mae Chloe am ei canu nhw i ni rwan. Ein
Amser i ni ymdawelu ac ymateb i'r hyn da ni wedi rannu a chlywed a'n gilydd. Dewch i ni weddio. Arglwydd Iesu fel y deithost ar lan llyn Galilea, a galw rhai yno i dy ddilyn di. Ti'n hybio unwaith yn rhagor yn ystod y clo mawr yma, a'n galw'n unau ar dy ôl. Dangos i ni pwy wyt ti. Dangos i ni pwy ydyn ni. A gwna ni'n bysgotwyr dynion. Dyroi ni'r ddawn, arglwydd, i alw ac i ddenu eraill i dy ganlyn di. Nid drwy ryw ffyrdd arglwydd sydd yn dwyllodrus, sy'n llyrgunio dy air, ond mewn ffordd gonest a gwir a gole. Yn cyflwyno Iesu, yn dal gair y bywyd. Cynhoi'r her yna i ddilyn Iesu. Ni'n gweddio dy fendith yn enwedig ar y plant sydd yn clywed yr un neges ar her i dy ganlyn di. Wedi ar ei hole chwythau hefyd a'i galw i dy ddilyn. Maddau ni arglwydd pob pechod a phob bai yn derbyn. Cadwa ni drwy dy waed yn lan ac yn byr, yn gymeradwy yn dolwg. A diolch i ti'n dysgu ni i weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, cynnes iddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.